Шупашкарти ҫамрӑк спортсменсем ӗнер паллӑ совет хоккеисчӗпе Владимир Мышкинпа пӗрле пӑр ҫине тухрӗҫ. 1984 ҫулта Олимп чемпионӗн ятне илнӗ хоккей вратарӗ ҫак кунсенче Чӑваш Енре пулчӗ. Вӑхӑт сахал пулнӑран тӗлпулу сехете яхӑн ҫеҫ тӑсӑлчӗ. Анчах та самантпа усӑ курса Владимир Мышкин май ҫитнӗ таран хӑйӗн ӑсталӑхӗпе ҫамрӑксене паллаштарма тӑрӑшрӗ. Кунта уйрӑм хоккей команди мар, тӗрлӗ ушкӑнсен вратарӗсем пухӑннӑ. Ҫамрӑксен пуласлӑхӗ пысӑк, вӗсен камран тӗслӗх илмелли те пур. Владимир Мышкин ҫитӗнӳ патне хӑй те тӳрех ҫитмен. Малтанхи вӑйӑсем ӑнӑҫсӑр пулни ӑна хуҫман. Вӑл ҫине тӑрса хӑйӗнпе ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫавӑнпа та чи ҫӳллӗ шайри турнирсен вӑхӑтӗнче Владислав Третьяка улӑштарса пӗр шайба та кӗртмен вӑл. Владимир Мышкин «Динамо» командӑра 10 ҫул вылянӑ. Ҫак вӑхӑтра 500 ытла матчра пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗн вратарӗсене ӑсталӑха вӗрентет. Паллӑ тренера ҫамрӑк спортсменсен ӑсталӑхне хак пама темиҫе минут ҫеҫ кирлӗ. Вратарӗн хоккей хапхинче ахаль тӑмалла мар, ыттисемпе пӗрле вылямалла тет вӑл. Вы должны чувствовать себя, не заваливаться, вперед не падать на живот и на спину. Вот это равновесие уметь держать. Паллах, пӗр сехетре пӗтӗм ӑсталӑха вӗрентсе ҫитерейместӗн. Владимир Мышкин тренировкӑсенче пӗтӗм вӑя хумалла тет. Паянхи куна Чӑваш Енри «Спартак» ҫамрӑк хоккеистсен команди Хусан кубокӗшӗн тупӑшать. Хальлӗхе вӗсен икӗ ҫӗнтерӳ. Шупашкарта пултаруллӑ спортсменсене ӳстерме лайӑх майсем туса панӑ. Кунта халӗ ҫӗнӗ пӑр, пысӑк пӑр керменӗ пур. Кӑҫал хулара хупӑ хоккей коробкине тӑвасшӑн. Ку вара спортра тата пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшмалла. Владимир Мышкин Шупашкара тепӗр хут килме шантарчӗ. Пӑр керменне уҫнӑ чухне хоккей ӑмӑртӑвӗсем ирттерме сӗнчӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем Чӑваш Енре татах та пулӗҫ-ха. Ҫитес вӑхӑтра ытти спорт ӑстисем те мастер-классем ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Андрей Спиридонов.